Nyob zoo ib tsoom kwv tij phooj ywg saib sawv daws, hnub no kuv yuav los qhia thiab hais txog vim li cas khub hluas nkauj hluas nraug no ho haus tshuaj kub hnyiab los txov txoj sia. Nyob li ntawm lub sij hawm yog tsiab peb caug hnub xiab ib lub ib hlis ntuj 2019 no, tus tub hluas no nws tau mus nrhiav tshiab, tus ntxhais kuj tuaj nrhiav tshiab thiab, nkawd thiaj tau sib ntsib thiab sib tham, thiab thiaj muaj txoj kev hlub los mus. Tiam sis thaum muaj txoj kev hlub, tus tub hluas no nws tsis paub hais tias tus ntxhais no yog ib tug ntxhais ntseeg Vajtswv. Ua ua nws twb los txog li hnub 13 lub ob hlis ntuj 2019 no lawm, tus tub hluas no nws mam paub, tiam sis vim txoj kev hlub loj dhau lawm tso tsis tau tseg, thiaj ua ib siab hlub mus. Tiam sis vim txoj moo los tsis sawm, tus niam thiab tus txiv ntawm tus hluas nkauj no nws thiaj tau paub thiab thiaj tau txwv tsis pub sib hlub ntxiv lawm. Vim hais tias tus tub hluas no yog ib tug neeg peb dab xwb, lawv yuav tsis pub sib tham. Thaum tus tub hluas no niam thiab txiv paub hais tias tus hluas nkauj no niam thiab txiv tsis pub tus tub ntawd mus tham lawv tus ntxhais lawm, ces tus niam thiab tus txiv los txwv tsis pub tus tub mus ntsib thiab mus tham tus ntxhais ib yam thiab. Tiam sis vim txoj kev hlub tsis muaj dab tsi yuav los pauv tau. Ob tug txoj kev hlub no ob tug muab saib loj heev dhau lawm. Vim li no, los txog hnub 12 lub plaub hlis ntuj 2019 no, khub hluas nraug no txoj kev hlub mus tsis taus ntxiv lawm. Hlub tshua npaum twg los luag txwv txiav tu nrho tsis pub sib yuav thiab tsis pub sib hlub. Vim li no khub nkauj nraug no thiaj li ua ib siab tso ib puas tsav yam hauv lub ntiaj teb no tseg mus nrhiav dua lub ntuj tshiab lawm. Peb ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws thiab cov niam cov txiv sawv daws, yog hais tias leej twg txawm yog mus ntseeg Vajtswv lawm los yog hais tias tseem nyob peb dab, muaj cov tub ntxhais sib nyiam los thov nej tsis txhob txwv txiav lawm. Lawv mam mus nrhiav ua lawv lub neej, lawv ua neej sib hlub los nyob ntawm lawv, thov nej tsis txhob txwv txiav lawm kom tsis txhob muaj tej txoj kev tu siab thiab mob siab zoo li no tshwm sim rau peb cov niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Ua tsaug ntau ntau. Xws li cas thov mas txiv, koj twb yog kuv txiv. Koj txawm peb peb mus koj tuag kiag li ko kuv tsis pub yuav li. Yog koj xav yuav koj coj mus. Kuv txiv. Kuv twb tias neb txhob ua ke no, cas neb kuj nyiag mus dab tsi los ib lub ntsev los no. Me tub, txij no mus koj tsis txhob tuaj li na. Koj mus no tsis cia kuv tus ntxhais mus ntiam nej tej dab li na. Cia li mus tsev tam sim no, txhob tuaj ib lub li na. Ntshaw txoj kev sib hlub tshaj los kuv teeb nrag koj ntseeg Vajtswv, koj niam thiab txwv, kuv txiv thiab txiv, mob ob lub siab vim luag tsis pub sib yuav. Kev cai thiab quaj wb kev dlaab nkaus nraug. Yuav ua cas thiaj sib tshem tau, nco koj thaum koj los hlub kuv heev. Yog tej laus lawv tseem tsis pub los sib yuav, wb txoj sia puas tuaj wb lub cev ua neej lawm, tsis tau ua txij nkawm, nyob los tsis muaj nuj nqis. Ntshaw txoj kev